Hello bestie. Uko poa babes? Nilikuwa nakuuliza. Ule bestie yako ulikuwa umeniambia ataenda Vasha alienda. Kai, sasa Kai. Na hata wewe ukuenda. Na ule bestie yako alienda. Labda bestie ya Sneaky Link wako ndo alienda. Finally. Akihopa hukusahau kumwambia kenye nilikushow. Mwambie nitafutie ile yenye alipiga ikiwa HD safi, alafu yenye mtu hawezi shuku si mimi, ile kali, sawa? Lazima wanitii. Sawa, nitumie saa ina ngoja. Sawa, thanks babe. Mwah. A few moments later. Inani anaweza sema sikuwa huko. #Vasha.